Et war eng Multifeier. Eemol fir déi nei Awunner aus der Gemeng Nidderaanwen, da waren awer och d'Associatiounen invitéiert. 95 Awunner kruten am vergaangenen Joer d'Lëtzebuerger Nationalitéit. Och iwwer d'Wichtegkeet vun der Fête des voisins ass d'Madame Marie-Antoinette Paquet vun der Immigratiounskommissioun agaangen. D'Madame Rose Scharp huet de Participante vun Tour du Duerf, wou ëmmerhin 3.400 Kilometer zréckgeluecht gi sinn, felicitéiert. Niewent dem Buergermeeschter Raymond Weydert ass den Här Metty Krunks op d'Primme vun de Schüler a Studenten agaangen. Déi nei Awunner kruten awer och e flotte Film iwwer hir Gemeng gewisen. Wat elo d'Studenteprimme ugeet, déi mir haut den Owend och verdeelen, si folgend Statistiken ze gesinn, Am Ganze kréien 262 Studenten a Schüler eng Primm, dovu sinn 52 Universitéitsstudenten, déi zesummen 39.750 Euro Primmen ausgehändegt kréien, mat enger Moyenne vu 750 Euro pro Student. Aus de Lycéeë kréien 210 Schüler eng Primm am Gesamtwäert vun 23.265 Euro, mat enger Moyenne vun 110 Euro pro Schüler. Den Här Metty Kungs wäert Iech doriwwer och e puer Wuert soen. I would like to thank everybody for being here with us tonight and especially the local clubs and associations who came to meet and greet our new citizens. I am sure you can light up their anticipation to join the new hometown all by registering many new members. Ech fir mäin Deel wënschen Iech e schéinen Owend an mat engem gudde Patt an engem klenge Maufel wëlle mir dësen Owend ofschléissen. Déi al Sennenger Molkerei ass ëmfonctionnéiert ginn an e flotte Pompjeesmusée. An et war d'Kulturministesch Sam Tanson, déi si et net huele gelooss huet, fir dës flott Ariichtung ze besichen. Nun, wéi ass et zu dësem Pompjeesmusée komm? Ech mengen, de Gilbert Sauber ass mat Läif a Séil ëmmer Pompjee gewiescht an en huet Stécker gesammelt mat anere Kollegen zesummen. An déi Saachen hat mer do uewen an der fréierer Schoul zu Hueschtert hat mer do stockéiert an engem Raum. Bon, dunn ass déi Schoul ëmgebaut ginn, mir hunn déi ausgebaut an och renovéiert fir d'Veräiner an du huet sech d'Fro gestallt, wat maache mer mat all deene Saachen? A mir hunn hei dat Gebai, dat war fréier eng Laiterie, Duerfmolkerei, an duerno ass et e Pompjeesbau ginn, dofir ass och deen Tuerm, dee gesitt et herno do, wa mer doniewent am Sall sinn, do hungen d'Schläich dran, wou d'Pompjee déi opgehaangen hunn. An duerno war de Fëscherclub hei dran, déi hunn all Joer e Fëscherfest hei zu Senneng gemeet. An du stung dee Raum eidel. Du hu mer gesot, dat do ass en ideale Lokal, wou mer kënnen de Pompjeesmusée ariichten. Du hu mer dat dann als Gemeng hei ëmgebaut. Restauréiert. Ech hoffen dat alles bestens bis elo fonctionnéiert. An du hu mer dat hei installéiert. An de Gilbert ass houfreg op säi Musée. En huet ganz vill Zoufall. Ech mengen et komme Leit aus alle Géigenden heihinner, och aus iwwer d'Grenz eraus. A vill d'Schoulkanner. An ech mengen et ass fir d'Schoulkanner eng ganz flott Saach, wou déi gesinn, wat hunn, wéi huet bei de Pompjeeë fréier fonctionnéiert an wéi et haut fonctionnéiert, dat gesinn se jo, wéi et do geet. Ech wéll Iech dann haut den Owend ganz häerzlech hei begréissen. Ech mengen, mir hunn eis haut den Owend hei zesummefonnt, fir 10 Leit ze éieren. 10 Leit, dovu sinn der 8, déi d'lescht Joer oder uganks dëses Joer a Pensioun gaange sinn. An et sinn awer och zwéi Leit, déi mer éiere fir 20 Joer Déngschter op der Gemeng. An et sinn awer bäi deene Pensionnairen och nach dräi, déi gläichzäiteg zu hirer Pensionierung och fir 20 Joer geéiert ginn. Déi haut den Owend geéiert ginn, ass d'Antonie Goedert-Suzette aus der École fondamentale. wat 30 Joer bei eis an der Schoul war, de Bredimus Adolphe, deen am Service Jardinage war, dee leider haut den Owend net kann hei si krankheitshalber, deen 31 Joer do geschafft huet. Et ass d'Madame Comes-Schmieds Elvire, wat an der École fondamentale war, och 31 Joer Déngscht. Et ass den Dumong Jacques, aus dem Service forestier fir 20 Joer Déngscht, dass den Ersfeld Jos, deen a Pensioun gaangen ass beim Service voirie, dass d'Hinkes-Stronk Nicole, wat no 20 Joer Déngscht a Pensioun gaangen ass an och geéiert gëtt fir 20 Joer Service, wat am Service de la population war, dass d'Moos-Holtz Viviane, wat a Pensioun gaangen ass, wat an der Maison Relais an och an der Kannerbetreiung war, wat och fir 20 Joer Déngscht zousätzlech geéiert gëtt, dass den André Nagel aus dem Service technique vun der Gemeng, Dass d'Paquet Marie-Antoinette, 20 Jar Gemeenerot, an dass d'Wiskuer Zeimet, wat och a Pensioun gaangen ass no 20 Wiskuer Zeimet, ass dat net? Christine, wat a Pensioun gaangen ass no 20 Joer an och fir 20 Joer geéiert gëtt, wat och an der École fondamentale war. Ech mengen, Wat d'Kaddoe betrëfft, hu mer e Reglement, wat seet, ëmgerechent op den heitegen Index fir d'Pensioun sinn dat haut 50 Euro pro Joer, kann e jidderee sech dat ausrechnen, an déi, déi 20 Joer do waren, op den heitegen Index ëmgerechent 1210. Euro. Ech wëll just soen, et ass mer un d'Häerz geluecht ginn, den Owend däerf net gekësst ginn, et däerfen och keen Hänn gedréckt ginn, Marie-Antoinette. Jo. Premier huet dat de Mëtteg gesot, ech hunn dat opmierksam nogelauschtert. When I was young, I never needed anyone. And making love was just for fun. Those days are gone.